Aham Vaiswanaro bhutva, mo khe chini bo mnusu bsaoh wo boro wo mai kle ri naima hor tong. Abo hor pho Probhu ni saohdu se. Abo hor no khe Sanskrit kauthai bai khe hing yag ou Vaiswanaro. Abo Vaiswanaro no tong baoh ye se chini bo chung chákhlaimo manoi rao kle mai ou. Kle ye bsaoh ham mai ou. Abo Probhu ongnai icha khe khe abo no phaing komai ri ou. Onek somoi chini maihouh kle yagmo rao tong ou. Ogni mando hing ou Bangla bai khe. Hor phaing komai thanng mi hing se ska, ogni mando. Abo hor Probhu ni phaing bai se tongmai ou. Khe chung bsaoh drao nai khe abo hor ni somota tongnai nang na khe. Besi pho tunglai phi nai ya, besi pho chang phi nai ya. Abo ma no Probhu Krishna bo Gita wo sa mi. Ang le biswa brahmando manang pho ang se. Joto jib ni khaphang wo ba tongnai Paramatma pho ang se. Ang se mchu, ang se yaphang, ang se chama ja. Adi, modhyo, onto, abo pho ang se. Tre kma kau kau sa ni. Aini msuh kha ni phaing bai se ang bangmo suh jogot to klo ye tong. Are sa ou na Krishna khe sa. Hing khe bai Krishna bade yo chung kma brekhe drao mai nai. Taoh jodi yo chung abo ogni mando ong thanng khe, abo hor kam khe yang thanng khe, chini bsaoh le sa ham mai yang nai. Mai chá bo he he mai ong tongnai kle yang nai. Abo dei ma poto wo pho Probhu tongphi nai nang. Arma se, abo mai klemo khe brekhe klephi, pranapana samayukto, pran bai opan. Pran opan mo khe chung rangma lakhlaimo la samo. Abo nouhba bai abo hor nanglai nai nang. Pranapana samayukto. Bo chini bsing yo sahka kasaima tola thanngnaima nouhba. Pran opan. Abo nouhba rao bai mix khe ye se abo hor kang khe abo ada ada mo chámung chámo ma no kle ri phi ou. Pachami annam chaturvidham. Ang se abo mai chámung dal broi ma no kle ri ye tong. Chámung dal broi le kma. Bangla bai khe saphi ou, chorbo, chusso, lejyo, peyo. Chorbo hingma khe kma, waiphi ye chánma. Waiphi ye chánma tong mani. Chusso hingma khe ksuh chánma tongphi ou. Tai chu rao pho, ho nang se ksuhma chá ou, ice cream rao ksuhma chá ou. Lejyo hingma khe slaohma chámo tongphi ou. Mistanno. Tre dalha chámung khe nuh naima chámung tongphi ou, peyo hing ou na. Waiphi naima, ksuh naima, slaoh naima, nuh naima. Bo dal broi chámung tong pho. Abo pho Gita wo sa tong ou. Pachami annam chaturvidham. Chámung dal broi ma no pho ang no kle ri ye tong ou. Are hing ye Krishna sa ou. Khe chung abo no jai pala kroi khe si ya ong phuh le, Krishna no le chung dorkar kroi khe ong pai tong ou na ska. Kintu si phuh khe se Probhu ni mohima no chung si le pai. Isor kroi le chung 1 second pho drao mai ya. Nouhba pho bung, sal pho bung, ha pho bung, tui pho bung. Bini phaing bai se bung dal dal khe ong tong. Khe bodei khe culture kaham tongma ye no Krishna song ni kauthai bai ruh ye tongma no Sonaton dormo taoh wo jora wo pho tike ye tong khou. Tre tre kmoi sobbota, obo Misoriyo sobbota hingmo rao pho kmoi pai tha. Babiloniyo sobbota hingmo pho kmoi pai tha. Civilization kcham kcham tong le khe ska. Arpho Hindu ni sobbota khe taoh pho drao. Greek rao kroi kha, Roman rao kroi kha. Are khe ong tongmo ma karon khe ma sastro no Sonaton dormo rao khe sisang pho bkha wo toinglai. Culture hing ye tuimungma tong. Khe chini Bru wo pho no chung nuhlai phi mi, aphi achaimo nching yo se, bouh tong phuh nching se, being bum pho, Tuichong pho, abo sung pho, bachap kam pho, khongkhuh kam pho, ma kma tong phi man di ska. Are khe abo pai khe mai tulaimo ong sa phi ha, mung phalaimo. Are khe juda juda karjokrom tong ou chini Bru rao pho. Hing khe chung sastro malai phi mi abo dei abo dei khe no Sanskrit ni Vedic civilization wo pho abo ma tong phi ou. Khe tini ni onusthan khe kma. Ake phuh rao khe bsa kla mai ma poila, poila achaimo khe bsa kla kha tonglai pai phi ou. Abo ba ye pungsobon. Pungsobon ma khe abo bsa no Probhu ni phaing, purus ni phaing aro ha. Are hing phi mi se ska. Abo bai khe Simontonoyon hing phi ou. Simontonoyon khe bo khe aphi ha ni zaga wa ma. Abo baoh se ska. Bung zaga mai phi ma Simontonoyon. Abo no boro rih samo bai symbol khe mko hana khe. Boro rih ye abo no warimo ni, nal khemo ni. Aphi ha ni tongthai nal khemo ma se. Simontonoyon. Khe abo ni pai khe tao samo Sadobokkhon. Sadobokkhon khe saohplung bukh khe samaha chanchumo bo saba rang phi mai. Abo man ba ye, bo riti tong kau na. Pode pod chámung rao juga ye chári le. Bo ake phone ching yo bar khe, somaj wo, Boidik somaj wo, bodei khe chole, chole sa phi ou. Khe boro, mkrai bai bahai you, mma bai bsa, mbachui bai, mpra rungma. Bodei ma connection onglai khna le. Are khe khosa tulai ye chálai ye ong tong khe, boro no maya momota pho tong phi ou. Ta adunik, adunik hing chung hinglai ye kma ong ha. Nucleus family, state, state family ong ha ska. Mkrai bai, bahai you, jugajug kroi. Mkra bai bchamari jugajug kroi. Matro char jona family, bon besi se kroi ong tham jo. Ong tha khe aro wo, mchui ni kaumung kaham, mchu ni kaumung tongmung kaham, abo msuk sa rao mai ya ong ha. Miyong kla ni, miyong broi ni asirbad kaham pho mai ya ong ha. Are khe chini biching no ong dei ong dei, taoh wo emon obosta ong ha, balai kulai bang tha na khe ska. Sartho besi ong tha. Ska phuh le, bodei mchu khe ye, poristiti, TV nailai ye, dol dol khe achouh ye nailai mo rao pho tong ou. Tale jan jan saong saong se. Are khe kroi le kha. Abo dei khe chung down kha bai thanng tong se, unnoti ong mi hingma le chung le down thanng tong se. Chini riti niti boi lama ma, phnuhmo ma, phola ni kautma no bo bera. Abo dei khe ong thanng khe ba, bsa ni kaham brekhe ong nai, abo sastro phnuhmo rao bo follow khe mai ya ong kha. Bsa bo tong phuh khe, Probhu no sob somoi uaisuh mai nai, Probhu ni photo nai nai, Probhu ni serial nai nai, Gita Bhagavad pore nai. Bo tong phuh wo Bhagavad mchong no pore pai khe, abo bsa le je pho, bai do kaham nai se. Bang pho mang pho. Bhagavad no pore nai, Gita pore nai se. Horinam lamo jop ka kaham khe nai. Bo houhsing yo bsa tong phuh wo, ma kam khe, mpha ma kam khe, bthai ma maimo proman tong ou. Ma ongnai jodi kau wo, amung sung sam na ska. Ai bi houhgra thaoh ta de, bouh tong phuh wo, being huh ni bthai mtroi koloi rui ma nuh mi. Tam chu bera si ya. Bagra no sasla ya khaoh khe ya le. Khaoh khe abo ni mara abo aphi ni sio phai. Are khe pho. Kaiching rao, kormo rao khaoh khe yak soi bara rao ya. Abo ye bagra sa ya mani, ma mani pho tala. Kau boi de. Abo ni khemo no nang joto sipai ou, Mahabharat no nang nuh ha. Bhagavad pho nang nuh ha. Bhagavad khe Prahlad Maharaj. Mma using tong phuh wo Narad Muni ni kauthai kaham khnamo bai, chrai phangsni Probhu ni bhokto ong ye, mpha, mma joto no 21 pri uddhar khe mai nai ha Prahlad Maharaj. Tre keha khe Mahabharat no chung nuhphi ha, Subhadra Arjun ni bsa. Subhadra bai Arjun ni bsa Abhimanyu. Arjun bai Subhadra brao khrouhnoi ostro juddo ni kautma salai jam. Chokrobuho khe bodei khe ha nai. Are hing ye salaimo. O, houhsing tongnaiha abo no khna tong. Jokhon ma mutri li tha, abo aphi pho khna ya tha. Haphuh ba le hahmai ha, bai khumai ya ong jamo. Hing khe bodei rao proman no tong klái ou. Abo no, taoh bo Gita Bhagavad class khemo abo aphi abo khna nai. Hing khe je nouh wo, mkrai bai kra bai, khorang pralaimo, bahlaimo, kulaimo, buh tong buh ji khna sa bai khe, abo bsa kmang nai. Bahlaigra, kulaigra khe no ongma le khe de. Bung se abo se snung sa mai phai. Yaphang se mai sa phai. Bai ye, chini Sonaton culture khe, mma ongnai bouh tui tongnai no, khusi khe tui phi na khe. Khusi ong khe se abo bsa ni, bo pho khusi khe. Yar khe, abo ni keha onusthan no, tini ni bo chámung nungmung rilai ye, asirbad rilai ye, baju lai ye, bachai khe rao, tre rao, bile bcha khaoh se baju khaohlai ou na. Ar khe se. Chini pho ba khe ma tikhlai le nai. Ma tang sima sisa se. Chaplu bai tulaimo rao ni ga rao ma khe sa ni nai. Khe bodei khe no, chung pho bo Sonaton culture bai krunglai ye no, ISKCON bai krunglai ye no, sa su pho, khe thai su sasu rao nuhjamo tong bai ye no, asuh jora pho, pho phai ni jam se. Chung pho jodi pho ISKCON rao bai krunglai ya khe, o, blong ni muhkhra pho soi ja se chung. Bo soi ja. Tao se, sa khe su salai ye, bo su jora. Khe bodei khe no, chung buskang wo pho tre kaham kaham, tongmung kaham no srung lalai na, lama kaham hingmo le, Probhu kau bai se thang himba. Hamyama lama khe norok kau bai se. Bono ta se lai ye. Songsar wo tongnang phuh kchangma khe malai tulai khe tonglai ye. Ajana thanng phuh pho, Horinam bai khe, Probhu bai uansouhlai ye, bhakti lama bai khe, ye thannglai ye. Khe bo suh no, bai pho, le khe, bijane, sa, joto no khakchang ha, joto no.